Lah, Rasulullah itu sampai kepada salah satu alam yang disebut dengan alam malakut. Sè alam ka'dinto coma malaèkat sè dâpa', èngghi ka'dinto langngè', manossa ta' kèra dâpa'. Mangkana As-Sayyid Muhammad ibn Alawi ibn Abbas Al-Maliki, ketika ada pernyataan Neil Armstrong ka'dinto pernah bisa menginjakkan kakinya di bulan, ka'dinto As-Sayyid Muhammad menyatakan nèka ta' mungkin. Karena bulân ka'dinto bâdâ è langngè' kapèng empa', sementara Kanjeng Nabi saos dâri langngè' kapèng sèttong sè nembusâ nèka kodhu amit, bâdâ bâng-labângnga langngè' rèya, Ka'. Bânnè pas kor entar der-nyalender dâ' sè tako' makè mano' entar kèya. Mangkana, As-Sayyid Muhammad ka'dinto tidak sependapat ketika bâdâ sè ngoca'aghi bahwa bâdâ orèng dâpa' ka bulân. Tadâ'. Itu As-Sayyid Muhammad. Nabi Muhammad dari alam nasut nyampe ke alam malakut, sampai yang ketiga yaitu alam lahut. Napa alam lahut ka'dinto? Alam sè sampè' malaèkat jhughân ta' dâpa' ka alam ka'dinto, coma Allah Subhanahu wa Ta'ala sè onèng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'mur ahlaka bis-shalati wastabir 'alaiha. La nas'aluka rizqan, nahnu narzuquka, wal 'aqibatu lit-taqwa. Al-ayah, sadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru, secara khusus ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kyai Haji Ghufran Tabarani Faqih, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sanget abdhina ta'dhimi. Ajunan sè molja Kyai Muhajir, jhughân sanget bhâdhân kaulâ hormadhi, bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ajunan sè molja Kyai Masru, ajunan Kyai Jumadrin, ajunan Kyai Faik, tor jhughân ta' kalèp ajunan Kyai Imam Ghazali, Kyai Fathur Rahman, bân sadhâjâ para kyai, sadhâjâ para ghuru sè ampon hadir, nyo'on sapora. Ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu persatu karna sabâgiyân bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo binè' seppo, secara istimewa pemangku Dhisa Pranca èngghi ka'dinto Bapak Subhan beserta seluruh jajaran perabot-perabot dhisaèpon. Tor jhughân hadir di tengah-tengah kita Bapak Kepala Desa Rubaru, èngghi ka'dinto Bapak Haji Mudallir, bân sadhâjâ hadirin hadirat, muslimin bân muslimat, jamaah Masjid Nurul Huda. Tor jhughân ta' kalèp remaja Masjid Nurul Huda bân sadhâjâ ibu-ibu muslimat yang hadir tanpa terkecuali. Ngèrèng sè partama, kaulâ bân ajunan amojhi bân asokkor dâ' ka Allah. Kaulâ bân ajunan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala è malem samangkèn ètakdir alèngghi apolong è tempat sè palèng molja, è acara sè sanget molja, dâlem kabâdâ'ân sehat, dâlem kabâdâ'ân samporna tanpa bâdâ alangan. Samoghâ'â hal ka'dinto dhâddhiyâ tandhâ bahwa kaulâ bân ajunan bi' Allah èpapolonga sampè' ka sowarghâ dâlem kabâdâ'ân samporna. Shalawat bân salam samoghâ'â èatorraghi dâ' manossa sè palèng agung, makhluk sè palèng molja, Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ampon abhâkta kaulâ ajunan dâri budhu, èghibâ dâ' ka alam sè èajhâri, èmolangè èlmo kalabân ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, sehingga kaulâ bân ajunan bisa abhidhâ'aghi antara hak bân batil, antara halal kalabân haram. Samoghâ'â abâdâ'aghi acara Isra wal Mi'raj, maos sejarahèpon Ghustè Kanjeng Nabi kadhi malem mangkèn dhâddhiyâ lan-jhâlân kaulâ bân ajunan èbhâkta bi' Ghustè Kanjeng Nabi dâ' ka sowarghâ. Kalabân bahasa sè lebbi èkennal kalabân syafa'ah, sehingga sadhâjâ sè hadir malem mangkèn èparèngè syafa'at sareng ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim. Amin, Allahumma amin. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, kaulâ sareng ajunan è kasempatan samangkèn ka'dinto bâdâ è sèttong bulân, sè bulân ka'dinto èako bulânna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana bi' Kanjeng Nabi èdhâbuwâghi, "Ala inna Rajaba syahrullah." Kènga'è bahwa saongghuna Rajab ka'dinto bulânnaèpon Ghustè. Lha ca'èpon ulama, Rajab èako bulânna Allah, padahal sadhâjâ bulân ka'dinto kaagunganna Allah. Rèng Prancak bâdâ sè andi' bulân. Yâ enjâ' pola andi' bulân takèpè' dhing rèng dinna' pola. Semua bulan itu adalah kepunyaan Allah. Aponapa Rajab otabâ Rajab ka'dinto mè' èako kaagunganna Allah, ca'èpon ulama sakèng moljâna bulân Rajab. Padâ bi' masjid nèka la. Masjid nèka èako Baitullah, dâlemma Ghustè Allah. Padahal Allah nèka ta' ngaghungè tempat, bân ta' bhuto tempat. Arapa masjid nèka mè' èako dâlemma Ghustè Allah? Sakèng moljâna tempat sè anyama masjid. Mangkana mangkèn kaulâ bân sampèyan bâdâ è bulân sè palèng agung, karna bulân mangkèn ka'dinto termasuk salah satu bulân sè èmaksod kalabân ayat, "Wa minha arba'atun hurum," dâri pa' bulân, dâri 12 bulân bâdâ pa' bulân sè èmoljâ'aghi Allah, sè pa' bulân ka'dinto sala sèttongnga bulân Rejjeb otabâ bulân samangkèn. Mangkana mangkèn kaulâ bân sampèyan bâdâ è akhèr, Jum'at terakhir du malem nèka ca'èpon ulama, èdhâbuwâghi neng pan-saponapan kètab, ketika khatib ongghâ dâ' ka mimbar, kaulâ bân ajunan maos, "Ahmad Rasulullah, Muhammad Rasulullah," ka'dinto maos 35 kalè, maka selama sataon essa'na sampèyan ta' kèra toman tadâ' pèssèna, bâdâ pèssèna tho'. Sè penting ngala' dherrep. Èngghi alako dhâddhi bâdâ saradda. Bânnè pas maca Ahmad Rasulullah, Muhammad Rasulullah, pas tang-ghântangan kerrèng. Artèna bi' Allah bhâkal èpaghâmpang min haitsu la yahtasib, tapè bâdâ saradda kodhu usaha. Siti Maryam saos bhungkana korma nèka ghâgghâr èghundhek ghâllu. Èngghi napa èngghi? Bânnè pas ro-moro, karna kaulâ bân sampèyan nèka èdhâbuwâghi bi' Allah, "Wa ja'alna likulli syai'in sababa fa atba'a sababa." Mon manossa nèka bâdâ sabâb ghâllu. Mon tadâ' sabâb, musabâb ta' mungkin. Èngghi napa èngghi? Orèng nono tenggang. Panabit ètegghu ro-moro potthon. Arapa mè' potthon? Sè ngangka' lambat. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi bâdâ sabâb ta' kor-mokor potthon nèka. Bâdâ na'-kana' kènè' talabbhu ghâlem aèng. Panabiddhâ ghâ'-ghâlâubhân, mè' sampè' aghâlâub. Sè ngangka' rèng binè' ngandung apa, ro? Arapa mè' aghellâ'? Lambat. Bânnè kèng ta' maso' KB, jhâ' maso' KB. Lah, itu kalau manusia, mon ghulâ bân sampèyan parlo sebab. Mon Allah bhunten ta' parlo sebab. Èngghi napa èngghi? Mon Allah ta' parlo sebab. Siti Maryam nèka ta' alakè ngandung. Ta' alakè ngandung. Loh, kok bisa? Kalau Allah itu tidak butuh sebab-musebab. Sebab-musebab nèka untuk ghulâ bi' sampèyan. Kalau Allah, bhunten. Makanya pas Siti Maryam ka'dinto hamil, lapor sama malaikat Jibril, "Malaikat, saya gak pernah disentuh laki-laki. Saya tidak pernah bertemu dengan laki-laki. Bahkan saya tidak pernah berlaki." Alakè maksudnya, Bu. "Loh, saya kok bisa hamil?" Apa kata malaikat? "Qala kadzalikillahu yakhluqu ma yasha'. Idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun." Kor la apal makè fayakun tok padâ. Lah, bulan ini adalah bulan Rajab. "Ala inna Rajab syahrullah." Kènga'è, bulan Rejjeb ka'dinto bulan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bulan Rejjeb ka'dinto bulan Allah. Apa-napa mè' èkoca' bulan Allah, ca'èpon ulama, mansubun ilallah li syarafihi. Ènisbataghi dâ' ka Allah bulan mangkèn, bânnè pas sè laèn, bânnè dhing Allah. Sadhâjâ bulan kaagunganna Allah. Mè' mangkèn Rejjeb ènisbataghi dâ' ka Allah. Sakèng dâri moljâna bulan Rejjeb. Mangkana peristiwa agung, peristiwa molja ka'dinto èsabâ' è bulan Rejjeb, Bapak Ibu hadirin. Ka'dinto bânnè kateppa'an. Memang pada tahun itu adalah Amul Hazn. Taon Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto sossa, taon Kanjeng Nabi ka'dinto ruwet, taon Kanjeng Nabi ka'dinto sompek karna ètinggal duwâ' orèng sè sanget èkanèserrè bi' Kanjeng Nabi. Sayyidatuna Khadijah Al-Kubra sareng Sayyidina Abu Thalib, ngghi. Dua ini wafat di tahun sè è ka'dimma, è taon ka'dinto Allah Subhanahu wa Ta'ala pas ngangka' Ghustè Kanjeng Nabi sataon sebelum hijrah. Sampè' Kanjeng Nabi ka'dinto melewati tiga alam. Alam nasut, dari Masjidil Haram dâ' ka Masjidil Aqsa. Nèka nyamana alam nasut, kawasan manusia. Yang kedua, alam malakut. Alam kawasan malaikat, manossa ta' dâpa', ka' kemma, dâri Masjidil Aqsa dâ' ka langngè' kapèng pètto'. Jangankan ka langngè' kapèng pètto', langngè' kapèng sèttong mon manossa nèka ta' kèra dâpa'. È kamma langngè', nèka sè biru. Ilmu geografi menyatakan sè biru è attas nèka bânnè langngè', ngghi. Itu adalah ruang angkasa. Mè' biru, èteppa'è pentalla aèng tasè', mental ka attas dhâddhi biru. Mangkana mon sampèyan toman nompa' pesawat, nèka dâpa' ka attas nèka bânnè abârna biru, celleng. Mon ta' parcajâ sampèyan ghu'-lagghu' mon entar ka Mekka, dâpa' attas sampèyan bukka' labângnga tèngghu kalowar. Insyaallah dâpa' ka adâ'. Ka akhèrat. Kok bisa demikian? Sè biru nèka adâ' bhârengnga. Dhâddhi sampè' mangkèn, langngè' è ka'dimma ghulâ bân sampèyan nèka ta' onèng. Sè onèng coma Ghustè Kanjeng. Loh, orang-orang ahli geografi menyatakan bahwa langit itu adalah atmosfer. Atmosfer nèka semma' dâri bumi. Arapa mè' ngoca' atmosfer? Karena orang-orang di luar sana mau meneliti langit sampè' mangkèn langngè' nèka ta' èpangghi jhâ' bâdâ bun kamma. Bânnè kèng ta' èpangghi, kèng sè mangkat korang ngattas. Coba mangkat ka attasân, insyaallah teppa' dâpa' èngghi. Kèng coma mon terro dâpa' ka langngè', jhâ' pangkat ka attas, alonca' ka bâbâ. Ghunong dinna' sè trèpèngan ghellâ' sè tegger. Wah, alonca' ka bâbâ, insyaallah dâpa' ka langngè' rowa. Arapa? Karna orèng mukmin nèka ca'èpon errohna bâdâ sè adhâbu fi a'la illiyyin, è attassa langngè' kapèng pètto', bâdâ sè ngoca' mu'allaqun bainas sama'i wal ard. Dhâddhi mon sampèyan terro onènga langngè' nèka è bun kamma, matè. Nèka dâpa', kèng mon ta' matè ta' kèra onèng. Lah, Rasulullah itu sampai kepada salah satu alam yang disebut dengan alam malakut. Sè alam ka'dinto coma malaèkat sè dâpa', èngghi ka'dinto langngè', manossa ta' kèra dâpa'. Mangkana As-Sayyid Muhammad ibn Alawi ibn Abbas Al-Maliki, ketika ada pernyataan Neil Armstrong ka'dinto pernah bisa menginjakkan kakinya di bulan, ka'dinto As-Sayyid Muhammad menyatakan nèka ta' mungkin. Karna bulân ka'dinto bâdâ è langngè' kapèng empa', sementara Kanjeng Nabi saos dâri langngè' kapèng sèttong sè nembusâ nèka kodhu amit, bâdâ bâng-labângnga langngè' rèya, Ka'. Bânnè pas kor entar dâr-nyalantèr dâ' sè tako' makè mano' entar kèya. Mangkana, As-Sayyid Muhammad ka'dinto tidak sependapat ketika bâdâ sè ngoca'aghi bahwa bâdâ orèng dâpa' ka bulân. Tadâ'. Itu As-Sayyid Muhammad. Nabi Muhammad dari alam nasut nyampe ke alam malakut, sampai yang ketiga yaitu alam lahut. Napa alam lahut ka'dinto? Alam sè sampè' malaèkat jhughân ta' dâpa' ka alam ka'dinto, coma Allah Subhanahu wa Ta'ala sè onèng. È ka'dimma? Ada tempat namanya Sidratil Muntaha, ada tempat namanya Mustawa sampè' dâ' ka aras. Tempat ka'dinto malaèkat ta' dâpa', kecuali lakar malaèkat sè ètugas bi' Allah untuk ngèbâ aras. Malaèkat Jibril pamit kepada Nabi Muhammad, "Muhammad, Nabi Muhammad, dân ghulâ pamit, ta' bisa ngèrèng sampèyan. Sampèyan berangkat kadhibi' ka attas, dân ghulâ manabi noro' ghulâ dhâggi' taobbhâr. Nèka bânnè alam ghulâ." Dan Nabi Muhammad yang diberi izin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai melewati batas kepada alam lahut. Cuman perlu èkaènga'è, Nabi Muhammad ka attas pas apangghi bân Allah è attas. Sekali lagi saya nyatakan, nèka bânnè tandhâ bahwa Allah nèka bâdâ è attas. Seperti halnya Nabi Musa bertemu dengan Allah di Gunung Tursina, ka'dinto bânnè tandhâ bahwa Allah nèka bâdâ Gunung Tursina. Sè bâdâ è Gunung Tursina nèka Nabi Musa, Allah bhunten ta' bhuto tempat. Karena mangkèn na'-kana' dhât-ngodâdhân pas ngupload status, "Saya serahkan urusan saya sama yang di atas." Majâdhi' è attas, ya. Makanya Ahlus Sunnah wal Jamaah ka'dinto tidak menyatakan Allah bâdâ è attas. Apa-napa sebab? Manabi Allah bâdâ è attas, berarti Allah ka'dinto bhuto tempat. Mon Allah bhuto tempat, berarti Allah nèka apes. Mon Allah nèka apes, berarti Allah padâ bân orèng Pranca'. Orèng Pranca' nèka kan apes, èngghi napa èngghi? Napa sè èmaksod apes? Bhuto ka orèng laèn. Manossa nèka pakellarè, manossa nèka pahebati, pagghun bhuto ka orèng la pasogi'in, bhuto. Mon kadhibi' ta' kèra odi' manossa nèka. Pasogi'i, kèng kadhibi', èghâbây nampa pèssèna. Jhâ' adâ' rèng ajhuwâlân. Bâkana èngghi. Ta' bisa napa-napa polè ghulâ bân sampèyan bâdâ è bhumè nèka. Nabbhi Adam bâdâ è sowarghâ, kèng polana kadhibi', mellas, masak, masak sendiri, makan, makan sendiri, cuci baju sendiri, tidur pun sendiri. Akhèrra mènta sareng pas èberri' Siti Hawa. Siti Hawa nèka pas èmothèkaghi roso'na Nabbhi Adam, pas èghâbây rèng binè' sè anyama Siti Hawa. Mangkana ca'èpon kètab Khamsul Basair ala Syarhi Asbahu wan Nadhair, rèng lakè' nèka roso'na makè sè mangkèn èlang sèttong. Roso' sampèyan nè tadâ' sèttong sè kacèr, Ka'. Èghâbây rajina sampèyan. Mangkana ca'èpon kètab Khamsul Basair nèka mon sè kanan roso' nèka 12, sè kacèr karè 11, èlang sèttong, èghâbây rajina sampèyan. Raghâ, Ka', tako' empa' sè èlang. Pon ghi' ta' kè'-sakè'an. Kabâlâ dhâggi' ka binèna, "Tang roso' duwâ' sè èlang, Lè'." Ca'na sè binè', "Èttonga bângka', ko'." Enten makè binè empa', bunè pas èlang empa', èlang sèttong pagghun. Mè' dhâddhi empa', èpènthongaghi ka tèmbok bi' malaèkat pas atal-talan dhâddhi empa'. Mon pas kapana binè empa' roso' èlang empa', mon sabinè sabidhâk, makè tolang sokona ghemmet dâ' sakalè. Bhunten. Mon sè binè duwâ' rowa, èpènthongaghi ngara lambâ' dhâddhi duwâ'. Mon sè lo' abinè rowa, coma nyontellaghi tolangnga ka kan kocèng lambâ'. Mangkana sè ghi' ta' abinè jâ dhuli abinè, pola bâdâ rè karèna ghuru-ghuru sè kakan kocèng rowa. Lah, kenapa Rajab itu kok mulia? Ada peristiwa mulia sè èsebbhut kalabân Isra wal, ponapa ollèna Mi'raj? Ulama adhâbu, Isra Mi'raj ka'dinto, Kanjeng Nabi ollè tello' parkara, Bapak Ibu. Ada tiga uli-ulinya Isra wal Mi'raj. Èngghi napa? Ta' sè penting ngartè. Ada tiga li-ulinya Isra. Yang pertama, bhâjâng 50. Atemmo bân Nabi Musa, Nabi Muhammad èpakon mator polè, "Muhammad, sampèyan napa-napa polè 50. Lèma kalè pasobbhuna bânnya' èlang." Bânnè Bhângkalan, Bhângkalan. Mon è Prancak bâlâmbâ', ngghi. Nèko Bhângkalan nèka. 50 wa as'aluhu takhfif. Lalu kata Nabi Muhammad, lalu saya minta keringanan, hatta ja'alaha khamsa, sampai Allah menjadikan sholat ka'dinto dhâddhi lèma'. Awalnya 50, dan setiap satu sholat èghânjhâr sèttong. Akhirnya minta keringanan, èparèngan sampè' lèma', kèng Kanjeng Nabi sè minta arèngan polè dhâri lèma' nèka todus, sholatta karè lèma', tapè setiap sèttong sholat bi' Allah èghânjhâr 10, sehingga pasèra orèng sè abhâjâng lèma bâkto, maka ollè ghânjhârân 50. Saè napa ta' saè? Ghânèka Islam. Dhâddhi bhâjângnga aobâ dhâddhi lèma', kèng ghânjhârânna pagghun 50, sakèng dhâri bellâssa Allah dâ' kaulâ ajunan. Ponapa faidana sholat ka'dinto, Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah? È dâlem salah satu hadis, Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka'dinto pernah menyatakan, "As-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin." Bhâjâng ka'dinto pang-pangnga aghâma. Artèna, orèng mon abângon ka'dinto pastè bâdâ pang-pang, pastè bâdâ ata', pastè bâdâ tembok, pastè bâdâ pondasi. Kabbhi ka'dinto penting, kèng coma sè palèng penting ka'dinto pang-pang. Bâdâ sè ngoca' panggung ghi' bhuru. Pang-pang, Ka'. Pang-pang nèka palèng penting. Arapa? Mon pang-pang nèka ta' patè tegghu, teppa'na angèn rempa' terop rèya, Ka'. Èngghi napa èngghi? Mon pang-pangnga ta' patè kowat, èteppa'na terop, èteppa'na terop colo'na. Sè èteppa'na terop sè neggu' mik rèya. Èteppa'na angèn rempa'. Begitu juga sholat mon ta' patè èjâgâ, makè sampèyan apasa'a bulân Ramadan, makè hajji sabbhân taon, makè umroh sabbhân bulân, makè sodako ta' bu-ambu, kèng mon bhâjâng ka'dinto ta' samporna, maka ibadah kaulâ ajunan ka'dinto ta' kèra dhâddhi lan-jhâlân salamet è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, mandhâr bi' Allah èpasalametta. Amin, Allahumma. Makana Allah makon dâlem Al-Qur'an, "Wa'mur ahlaka bis-shalah wastabir 'alaiha, la nas'aluka rizqa, nahnu narzuquka wal 'aqibatu lit-taqwa." "Wa'mur ahlaka bis-shalah." Parènta kalowargana sampèyan alako bhâjâng, paènga', jhâ' bu-ambu. Mon mas'ala bhâjâng nèka jhâ' sampè' karo-nyoro sakalèyan. Sobbhu soro, dhuhurra soro polè, asarra soro polè, maghribbhâ soro polè, isa'an soro polè. "La nas'aluka rizqa." Sè penting bhâjângnga sampèyan ka'dinto jâgâ. Allah dâri manossa nèka ta' rep-ngarep ponapa, karna Allah justru sè aparèng sadhâjâ sè èkaandi' kaulâ ajunan. "Nahnu narzuquka," ca'èpon Allah. Sè penting bhâjâng jâgâ. Allah sè bhâkal aparèng rejhekkè dâ' kaulâ bân ajunan. Ca'na sapa kana'? Koca'na mon abhâjâng rejhekkèna ghâmpang, bâ. Engko' abhâjâng bâgi kènè' mè' malarat. Ka', bâdâ orèng nèka malarat dhunnya, kèng rejhekkèna bânnya'. Sè ètangghung nèka bi' Allah bânnè soghi, bânnè nangghung dhunnya, tapè nangghung pesawat lèbât. Geluduk. Mandhâr bi' Allah ta' ojhâna. Mon ta' dâgghâ pangajiân sè duwâ' lastarè, ngghi. Pangajiân sè è ka'dinto bân pangajiân sè è du-bâru. Mon la marè, makè ojhâna ta' napa. Can malaèkat, ajâ ngatur nyamana èko. Bhunten, adu'a, tèngghi, Ka'. Sehingga mon ojhân ka'dinto ghi' ta' toron, insyaallah pangajiân ka'dinto samporna. Mon pangajiân samporna, insyaallah ghânjhârânna samporna. Mon ghânjhârânna samporna, insyaallah sè kalowar dâri pangajiân nèka dhâggi' palèmana dhusana èsapora kabbhi. "Qumu maghfuran lakum," molè, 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 dhusana kakè la èsapora kabbhi. Can malaèkat, "Jhâ' sapora kabbhi, Pangèran. Sè hadir bânnè kèng niyat ngajhiyâ kabbhi. Sè hadir kèng penasaran, polana koca' Kholil Yasin nèka bâlâ marè matè." Akhèrra penasaran, sè entar rè orèng ongghu apa abba. Ca'èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, pokok la hadir sampèyan niyat napa'a saos sadhâjâ bi' Allah èsapora dhusana. Amin. Amin. Allahumma. Lah, orang yang sholatnya dijaga, maka sè partama, rizkina bi' Allah bhâkal èpasamporna. Mungkin dhunnyana lakar ta' bânnya', kèng bi' Allah rizki ka'dinto èpadhâddhi rizki sè barokah. Napa maksoddhâ, Ka'? Rizki nèka ca'èpon ulama, kullu ma yanfa'uk, Setiap parkara sè amanfaat dâ' ka ajunan. Sampèyan andi' bherrâs lèma sak, nèka belum tentu rejhekkèna sampèyan. Mon èkoca' dhunnyana sampèyan, mungkin bisa jadi. Napa rejhekkèna sampèyan? Belum tentu. Karna sè ènyamaè rejhekkè nèka parkara sè amanfaat ka sampèyan. Sè ènyamaè rejhekkè nèka sè maso' ka sampèyan. Makè sampèyan andi' bherrâs 5 kilo, kèng mon sampèyan ta' bisa ngakan, berarti sampèyan ta' andi'. Sampèyan andi' pèssè bânnya', sampèyan andi' lako bulanan ghâjina, andi' tabungan è bank polowan juta, kèng èteppa'è panyakèt komplikasi, ko' satè ta' bisa bâdâ kacangnga asam urat, ètè ta' bisa sampèyan andi' kencing cèlo'. Dhi sampèyan makè pèssèna bânnya', kèng mon rejhekkèna tadâ' maso', nèka nyamana sampèyan karo andi' dhunnya tapè ta' andi'. Bâdâ orèng nèka ta' andi' dhunnya, pèssè ta' andi', ghâji ta' andi', lako lakar ta' alako, ta' alako sapa ghâjiyâ? Kèng makè la ta' andi' lako, makè ta' andi' pèssè, orèngnga sehat, èberri'i satè, karo kèng tojjhina sè ta' èkakan. Kèng polana ta' èdhi', èberri'i ko' sapè ètel-potel, berri' ko' ajâm wel-suwel. Èberri'i teh pucuk karo butolla sè ta' lowang. Èngghi, nèka nyamana ta' andi' dhunnya tapè andi' rejhekkè. La orèng sè ajâgâ solat, ka'dinto bi' Allah sè èjamin rejhekkè. Artèna, orèng mon hubungan ka Allah èjâgâ, bhâjâng èjâgâ, maka orèng ka'dinto bi' Allah bhâkal èpadhâddhi orèng samporna. Artèna, tinggal makè ta' bânnya' dhunnyana, sè pentèng orèngnga sehat. Amin, Allahumma. Enga' orèng Pranca' nè. Mon ngabâssaghi kan sabiyasa potongan kabbhi, jhâ' adâ' sè lempo apa'-kèpa' kabbhi, Bapa'. Mangkana makè sè neggu' mik kèpa' kèya. Tinggal makè pa'-kèpa', ka' sè pentèng sehat, èngghi napa èngghi? Makè la lempo mon panyakètan, ta' ngo' nga' nèka pa'-kèpa' ros-koros kèng hat-sehat. Èberri'i jhâjhân, èpatadâ' karèna. Èberri'i berkat, kèng todus sè èbukka'a. Abu, jhâ' sè kèng ta' todus èpatadâ' bhendhâ-bhendhâna bu ghellâ' èngghi. Nèka nyamana orèngnga samporna, rejhekkèna ta' andi' panyakèt, Ka'. Dhâddhi dhâ'ârân napa'a bhâi maso', sehingga rejhekkè napa'a saos maso'. Tinggal orèng terkadang ghi' soghi kèng ghâjâ' panyakèt, Ka'. Soghi orèngnga, pèssèna miliaran, kèng panyakètta jâ-rajâ, gagal ginjal, kanker kronis, tumor ganas, diabetes, usus buntu. Kèng mon è Pranca' è dimma bâdâ orèng andi' panyakèt nyamana nga' ghi' buru rowa? Adâ', jhâ' lo' toman èparèksa'aghi. Mangkana panyakèt adâ' nyamana dhing sampèyan. Mataona karo kèng tepegghâ. Seksek. Adhu, mon orèng ghi' soghina ro panyakètta, Ka'. Jhâ' rèngan ghi' cèthak bhâi bâdâ nyamana. Mon è dinna' migrain. Bâdâ nyamana. Bâdâ polè mon sè kanan, vertigo. Polana nyamana vertigo nèka ghi' ghibâ kerrang manjângan. Padahal mon dinna' ètalè'è bhâi bârâs. Ta' osa mellèyaghi pil, kèng talè'è bân surban èpasokken bârâs. Mon ghun bân sampèyan kowat ruwet, èngghi napa èngghi? Kè' tabu', ètanya'aghi kambhung èpakalowarè lambâ' rè karèna bujilla sè èjemmor. Èbegghâ, wah, ènomaghi. Mon bi' dun-budun, jhâ' ècopaè karo. Èngghi napa èngghi? Soko kennèng peddhâng pas loka. Ècelathaghi ka celathongnga sapè kerrèng. Kan èngghi kaulâ bân sampèyan ta' wet-ruwet. Sakè' tèngal kaulâ bân sampèyan nèka sara dâgghâ' ta' nèngalè. Ghu ta' kemmè ghi' lagghuna rowa bâddhi cantèng è karaob bârâs. Enjâ' nemmo dimma obhât sè kowana. Ajâ dhukonna sapa jâ, Ka'? Nèka kaulâ bân sampèyan, ta' wet-ruwet, Ka'. Mon orèng ghi' soghina, karo vertigo ghibâ kerrang manjângan, Ka'. Abbhu, polana koca' korang alat, ngallè ka Jakarta. Dokterra korang spesialis ghibâ ka Singapura, karo kè' cèthak dâpa' ka Singapura. Mon è Pranca' rèya ghu wet-ruwet pala sara è malao', yallè ka madâjâ. Dâpa' ka madâjâ matè. Arapa cè' makè sè ghibâ ka Singapura matè, Ka'? Ètèmbhâng matè ka Singapura, tangghung matè madâjâ bhâi. Sè èpandhinna ta' wet-ruwet dhâggi'. Cè' Olga lambâ' èghibâ ka Singapura matè ghi, èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Jupe èghibâ ka Singapura matè. Tinggal mon matè jhâu-jhâu, Ka', larang pesawat dâri Singapura. Matè è dinna' bhâi, cokop ngonjhângaghi sakanca'an pèkol. Kan èngghi mon è kanto èkampaè, abâ, mangkat jhâ' rèng ros-koros. Jhâ' rèng Madhurâ sanèka ta' wet-ruwet. Rèng Madhurâ nèka ta' ruwet. Arapa? Barokah. Ta' èngghi napa èngghi? Barokah. Kèng karo rèng Madhurâ nèka pa-apa nè pas ètemmo kabbhi, Ka'. Bâdâ wek-kowek amonyè, "Matèya jiyâ." Cang sapa sè mon wek-kowek amonyè bâdâ orèng matè, jâ? Ambu ca'na ampon orèng sanèka ta' ollè. Èngghi napa èngghi? Nè'-binè'an rè ampon mandi'â orèng matè. Lèca', pok. Apana, Lè'? Lèca'. Ajâ dhâddhi jhârângkong, jiyâ. Tang sapa, Lè'? Mon lèca' jâ dhâddhi, Bu', kèko. Sala, Bu', sè dhâddhi ro bânnè lèca', mon ghârrâ sè dhâddhi ro. Mon lèca' ro ta' lem dhâddhi. Lha rèng matè nèka adâ' sè dhâddhi jhârângkong. Kèngèng kanto, Pak, Ibu. Èngghi napa èngghi? Coba tèngghu kitab Qurratul Uyun, li Syekh Ismail Usman Azan Al-Yamani. "Ma qaulukum bi jarakku?" Sanèka è dâlem bâdâ bacaan. Jhârângkong nèka napa, bâdâ napa enten? Jhârângkong nèka bâdâ. Kèng mon orèng dhâddhi jhârângkong nèka tadâ'. Èngghi napa èngghi? Adâ'. Mon jhârângkongnga bâdâ. Kèng mon orèng èkabâlâ dhâddhi jhârângkong nèka tadâ'. Mangkana mon kaulâ bân sampèyan bâdâ orèng matè pas èkabâlâ dhâddhi jhârângkong, nèka sè ten-bhuntenna kaulâ bân sampèyan ajhâbhuwâghi tarètan kaulâ bân sampèyan sè Islam. Sètan jhârângkong rèya, Ka'. Afitna kaulâ bân sampèyan ketika bâdâ orèng matè, ma'lè kaulâ bân sampèyan akhèrra iman ka'dinto pas aghuli, iman ta' stabil, akhèrra dhâddhi ghudhâ'ân kaulâ bân sampèyan, bhâjâng Isya tako', bhâjâng tahajjud tako'. Akhèrra mon bâdâ orèng matè pèttong arè pèttong malem, kèng la pas alon-kellon ta' bu-ambu èngghi. Ajiyâ tahajjud enjâ', tahanyut bân malem èngghi. Mè' bisa, bi' sètan èpasengajâ ma'lè kaulâ bân sampèyan ka'dinto ta' ibâdâ kalabân samporna. Sètan biyasa. Iyâ, mon abahas masalah sètan, ta' osa adhânte' bâdâ rèng matè. Makè tadâ' rèng matè, sètan nèka bâdâ. Èngghi napa èngghi? Mon pas rèng matè nèka dhâddhi jhârângkong, nyaman, Ka', èngghi ta' ghin sèksa bi' malaèkat. Pas èsèksa bi' malaèkat, dâmma jhâng malaèkat, adâ' kalowar dhâddhi jhârângkong. Nyaman mon pas dhâddhi jhârângkong, adâ' rèng matè dhâddhi jhârângkong. Masalah kèng jhârângkong nèka bâdâ napa tadâ'? Bâdâ. Karna kaulâ bân sampèyan iman dâ' ka parkara ghaib. Sètan jhârângkong rèya, Ka'. Paham èngghi? Dhâddhi jhâ' ko'-tako'. Kèng kaulâ tako', Ka', èngghi. Jhâ' ghellâ' padâ tako' bân kakè, yâ. Dâri Allah èpasalamet. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Pon, saya ulangi. Dhâddhi bhâjâng sè partama, railang. Dulat. Sè partama, bhâjâng ka'dinto pang-pangnga aghâma. "As-shalatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin." Pang-pangnga aghâma, pang-pangnga akhèrat, ka'dinto bhâjâng, kènga'è. Sehingga mon bhâjâng ka'dinto mon pang-pang la saè, ibâdâ sè laèn ghâmpang noro'aghi. "Fa idza shaluhat, shaluha sa'iru amali kulli." Mon bhâjâng nèka la saè, amal sè laèn nèka ghâmpang ètolès saè sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè "wa idza fasadat", kèng mon bhâjâng ka'dinto rosak, "fasada sa'iru amali kulli", maka amal sè laèn bi' Allah ka'dinto èpaberrâ'. Mangkana bhâjâng nèka ènyamaè pang-pang aghâma otabâ pang-pang akhèrat. Dhunnya napa pang-pangnga? Rowa, jo. È bun lao', jo. Bun lao' nèka. Kaulâ posang, Ka', ca'na kaulâ dâbbârâ' kaulâ nèka. Sè è bun lao' nèka pang-pangnga dhunnya nèka. "Al-mar'atu imadul bilad", paranca' terro saèya, mon paranca' terro bhâghussa, sè akodhungan ro kodhu bhâghus, Ka'. Mon kassa bhâghus, kaulâ bân sampèyan ghâmpang noro'aghi bhâghus. Apa-napa sabâb mè' saka'dinto? Orèng lakè' è dâlem rumah tangga, ka'dinto sè lebbi ghâmpang mempengaruhi ka'dinto, bânnè lakè mempengaruhi binè, tapè binè mempengaruhi lakè. Mangkana bânnya' rèng lakè' nèka mon è lowar tegga', mon è lowar kerras, mon è lowar teng-teng bâdânna, kèng mon ka romana tako'. Mon è lowar, èpoter songotthâ dâgghâ' nga'bat nyamuk. Kèng mon dâpa' ka bengkona èbentak sakalèyan bi' sè binè' lèca'. Èngghi napa èngghi? Iyâ, Bu', rèng lakè' jiyâ bânnya' karo è lowar sè ghârrâ, kapan maso' lèca'. Maksodda kapan ka roma nèka tako' ka sè binè'. Rèng lakè' rè, Bu', ta' abhâjâng. Kèng mon sampèyan sè ngajhâk abhâjâng, abhâjâng, Bu'. Ongghuwân. Mangkana rèng binè' ka'dinto okoran kodhuna lakar rèng lakè' nèka imam. Kèng coma justru sè bânnya' berpengaruh, sè bânnya' ngobâ, nèka bânnè rèng lakè' ngobâ rèng binè', rèng binè' sè ngobâ rèng lakè'. Ta' parcajâ, buktèyaghi bi' sampèyan. Sè lakè' ta' toman abhâjângan sobbhu, kèng sampèyan sè nyâgâi, Bu'. Jâgâ, Bu'. Sè lakè' tèdung ngeddhok sobbhu bi' sampèyan pas entarè ghurdhut sarongnga. Jâgâ, Ka', jâgâ, jâgâ. Mon ta' jâgâ, yâ. Jâgâ sè è bâbâ èko. Enten ongghuwân, rè, Ka', ongghuwân. Arapa? Kanjeng Nabi dhâbu sanèka, "La khaira fin nisa wa la sabra anhunna." Aslina rèng binè' nèka adâ' kabhâghusânna ca'èpon Kanjeng Nabi. Kèng tadâ' orèng lakè' sè sabbhâr adhingghâl orèng binè'. Rèng lakè' nèka andi' kaparlowan ka rèng binè'. Mangkana rèng lakè' nèka ghâmpang noro', rèng lakè' ka'dinto ghâmpang èobâ sareng orèng binè'. Arapa? Andi' kabhutowan rèng lakè' rè ka rèng binè', Ka'. Èngghi napa èngghi? Mangkana mon rèng lakè' nèka pas ta' abhâjâng, pas ègheddhâk bi' sè binè', pas bi' sè binè' èdhusonè, pas bi' sè binè' èkamoso, ambu abhâjâng ro, Ka'. Arapa? Mon pagghun ta' abhâjâng kèdhi', Ka', mellas sèng malem, cem-macem. Ongghuwân. Rèng lakè' ghus-bhâghus, kèng mon sè binè' ka'dinto ta' bhâghus, noro' jhubâ' sè lakè', sè lakè' abhâjâng ngetthok, sè lakè' jujur, kèng sè binè' korang ajhâr, Ka'. Mara, Ka', ko' bân kakè pas pagghun nga' rèya, Ka', tègghur apa jhubâ' rè' jhuko, akabin ollè nèng 4 bulân, tègghur apa kalongnga, enga' rantaya ketthang. Engko' bân kakè akabin ollè 4 taon, ghellâng bârna tello', mèra, konèng, biru, ghellâng karèt. Jhâ' kotang sèttong ta' obâ la, ka kotang potè ghir-pèngghirra tèghâ celleng kabbhi, ko'. Pegghâ' ghi' sambung bân panèdhi la, Ka'. Abâ' yâ enjâ' la, ko' jhâ' jur-jujur, Ka', mara karèna, Ka'. Masa' ko' bân kakè malar teddhong arè, Ka'? Na karèna, Ka'. Mon koro abu jhâ' cem-macem, pajhujhuri sè lakè', kèng mon bi' sè binè' pas nèka ngèco' sè lakè', Bu. Ongghuwân. Kala' sampèyan makè nè'-binè' nèka makè la ca'-lèca', sampèyan makè mes-lemmes nèka pang-pang. Rèng lakè' makè la gherrâ, bânnè pang-pang. Sampèyan makè mes-lemmes, pang-pang. Bân malemmesan pang-pang sè ra-gherrâ ro makè mes-, arè molaè kadâ' kalalè' kènta. Kembali kakè hadran lagi bâkala. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, èlem lingkup rumah tangga, aslina lakar pemimpin nèka rèng lakè'. Tapè justru sè bânnya' berpengaruh ka'dinto bânnè rèng lakè', rèng binè'. Rèng binè'. Mangkana rèng lakè' nèka pajembhâr dâri lowar. Sampèyan pabhunga dâri lowar. Kèng dâpa' ka roma sè binè' maroccong, sè binè' marèddheng, èlang bhungana sampèyan, Ka'. Ongghuwân. Rèng lakè' è lowar ka'dinto sossa, ruwet, sompek, kèng dâpa' ka roma sè binè' mèsem. Hihi, dâ' iyâ. Abbhu, lega atè, Ka', èngghi napa èngghi? Rèng lakè' ajuwâlân ta' paju, ta' ollè pèssè, dâpa' ka roma sè binè' mèsem. Kadhi napa sè ajuwâl, Ka'? Ta' ollè cè' seppèna. Jhâ' kèr-pèkkèran, Ka', biyasa. Odi' nèka padâ bân ebbân. Ampo è attas, ampo è bâbâ, apoter. Tempona è bâbâ tinggal, Ka'. Ten-ghânten, ampo. Tinggal, Ka'. Torè maso', Ka'. Nèka aèngnga, Ka'. Nèka ètèna, Ka'. Nèka kopina, Ka'. Mon sampèyan parlo susu, susuna pagghun è bâddhâna, Ka'. Maksod, mara siapa ada iya. Maksod, tatako' kopi. Oh, tao korèng dinna', ya. Puh, lega sè lakè', ta' èngghi? Kadhi napa lagghu' sè abâlânjhâ, Ka'? Dâ' remma, Lè', pèssèna karè nèng 20.000 rè, Lè'. Dâ' remma kèran cokop. Cokop, Ka'. Kantos napa sè 20.000, pacokopa sataon 20.000. Ongghuwân. Èngghi, Ka', èkabelli kalender dâggi'. Kor ta' bi' rap-rap cokop sataon. Sampèyan ruwet dâri lowar, sossa ta' andi' pèssè, Ka'. Abuh. Kèng mon dâpa' ka roma sè binè' mèsem, lega atèna. Berpengaruh rèng binè' rè, Ka'. Mangkana patot Kanjeng Nabi adhâbu, "Fa idza saluhat, saluha sa'iru biladi kulli." Mon rèng binè' bhâghus, sè laèn ghâmpang noro' bhâghus. Dalam lingkup terkecil negara, keluarga. Di keluarga yang sangat berpengaruh nèka rèng binè', Ka'. Èngghi napa èngghi? Cek. Mè' odi' polè. Oh, kèng matè. Padang. Ilo, oh, nèka berarti ngangghuy diesel, ghi? Di ghulâ compo' kala' tè-matèyan polana ta' ngangghuy diesel, ngarana. Emmèk. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. È roma rèng lakè' nèka rèng binè' sè nantowaghi, bhâghus napa bhunten. È lowar roma rèng binè', sanèka jhughân. Kalau ada pemuda bermaksiat, kalau ada laki-laki berbuat hal-hal yang tidak diridhoi oleh Allah, parkara sè èlarang aghâma, èngghi rèng lakè' nèka kalèro, rèng lakè' nèka sala, kèng coma pastè panyebbhâbbhâ orèng binè' ta' notopi. Rèng lakè' nèka sala, Ka'. Ajhâlèng rèng binè' ta' akalambhiyân nèka sala. Coma sabellum rèng lakè' nèka sala, justru rèng binè' sala kaadâ'. Karna anapa? Rèng lakè' nèka andi' kawâjibhân ghaddul basar. Rèng binè' nèka andi' kawâjibhân notobhi aurat. Rèng lakè' nèka makè la ta' notobhâ tèngal. Makè rèng lakè' nèka aling-jhellingan ngar-jhâlângaran. Kèng mon rèng binè' atotop kabbhi maksiat ta' kèra terjadi. Kèng mon sè binè' kalambhiyân lanjhâng kèng pas sèbâ ngattas dhi-budhi. Apana polè rèng lakè' sabiyasa, ghulâ atolè, Ka'. Enjâ' apana juwâ, dè? Artèna, mon bu' siyaddhâ nèka tadâ', sè lakè' ta' kèra amaksiat. Èngghi napa èngghi? Mangkana mon sè lakè' nèka amaksiat, mè' ta' amaksiat, mon bu' siyaddhâ matao pokang. Pramèla ka'dinto, rèng binè' è lem roma, è lowar roma ka'dinto nentowaghi. Sè nomer tello', ana' ka'dinto ètentowaghi bi' rèng seppo binè'. Bapa', enten ta' patè, Ka'. Rèng binè' nèka kor tako' ka Allah, makè sè lakè' bâk nakal, ana'na bhâkal saè. Sabhâligghâ, sè lakè' pabhâghus, sè lakè' pasoleh, sè lakè' padhâddhi kèyaè, kèng mon sè binè' ta' abhâjâng, tèngghu ana'na, mon ta' dhâddhi gendruwo, yâ. Ongghuwân, jhâ' kor kèng ghulâ bân sampèyan rèng biyasa. Nabbhi Nuh nèka, lho. Nabbhi Nuh nèka nabbhi bân rasul. Bahkan maso' dâ' ka nabbhi bân rasul sè èsebbhut è dâlem Al-Qur'an. Kèng polana binèna korang ajhâr, Kan'an ka'dinto kafir, Ka'. Napa-napa polè ghulâ bân sampèyan, bânnè nabbhi, bânnè rasul, bânnè kèyaè, pas sè binè' korang ajhâr, mon ta' andi'ân ap-sa'ap tèngghu. Mè' lampu dep-keddhebbhân, Ka'. Nèka molè bâ'na. Nah? Nèka dhâggi' mon sampè' aca-becca, ghulâ bi' sampèyan paè-pèsoè. Marghâna colo' Kholil cè' lanjhângnga ghi' bhuru. Arapa, Kè? Billahi kopo kabbhi engko', yâ. Napa engko' sè la-sèlaghi dhâggi'? Iyâ, mon ta' ngadâ' ta' kèra. Tèngghu kapan molè dhâggi' kèra. Mè' jhân santa' monyèna ka' ghi. Torè sè andi' la ocol. Mon ghulâ bânnè kèng ta' anu, kèng tako' sombong mon ghulâ. Ongghuwân ghulâ mo, ojhân dhi bârâ' ghulâ bisa nyarang, ojhân dhi lao', ojhân dhi dâjâ, ojhân dhi tèmor bisa nyarang, ojhân dhi attas sè lo' bisa ghulâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Jadi yang pertama, sholat ka'dinto pang-pangnga aghâma. Mangkana penting sampè' acara Isra ka'dinto èli-bâli è man-ka'dimman. Sampè' Isra ka'dinto èperingati è man-ka'dimman. Polana berhubungan kalabân parkara sè sangat penting sè anyama sholat. Apa-napa sholat ka'dinto mè' penting? Bhâjâng ka'dinto pang-pangnga aghâma. Nèka sè pertama. Sè nomer dua, orèng sè abhâjâng ka'dinto bi' Allah èjamin bhâkal èpasamporna è dhunnya. Mangkana Allah ka'dinto adhâbu è dâlem Al-Qur'an, "Nahnu narzuquka wal aqibatu lit taqwa." Kor bhâjâng kalako, kor bhâjâng kalako, maka kaulâ bân ajunan bhâkal èparèngana rejhekkè sè samporna. Orèng ka'dinto ta' kèra andi' rejhekkè samporna, kecuali orèng ka'dinto bi' Allah èparèngè kaodi'ân sè samporna, èparèngè sehat, èparèngè jasmani sè samporna jhughân, mandhâr sè ka'dinto bâdâna kaulâ ajunan. Amin, Allahumma. Sè nomer tello', bhâjâng ka'dinto penting, polana bhâjâng ka'dinto pangaporana dhusa kaulâ ajunan. Mangkana, Kanjeng Nabi ka'dinto adhâbu è dâlem sèttong hadisèpon, "Shalawatu khamsin kaffaratul lima bainahunna." Bhâjâng sè lèma' ka'dinto nyapora dhusa antara bhâjâng sè lèma'. Pabânnya'è kaulâ bân sampèyan dhusa ka Allah. Sè penting bânnè dhusa rajâ, sè penting bânnè dhusa ka manossa. Kèng mon bhâjâng ka'dinto ghi' kalako, maka dhusa sè bânnya' ka'dinto bi' Allah bhâkal èsapora. Dhusa marè dhuhur, kèng mon asar abhâjâng, dhusa marè dhuhur bi' Allah èsapora. Dhusa marè asar, kèng mon abhâjâng maghrib, dhusa marè asar èsapora. Dhusa marè isya, kèng mon sobbhu èkalako, dhusa marè isya èsapora. Sehingga kaulâ bân ajunan salama bhâjâng ka'dinto ghi' èkalako, maka bilâ saos kaulâ bân sampèyan ka'dinto adhingghâl omor, insyaallah ta' kèra bânnya' ghibâ dhusa dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Mangkana kaulâ bân sampèyan manossa, Ka'. Kaulâ bân sampèyan ka'dinto ètakdir dhâddhi orèng sè ahli sala. Mahallul khata'. Kennengnganna kalèro kaulâ bân sampèyan. Kennengnga sala. Manossa nèka kabbhi kalèro. Manossa nèka kabbhi sala. Kèng coma dhingghâl kaulâ bân sampèyan makè la ampo sala. Dhingghâl makè kaulâ bân sampèyan ampo andi' kakalèrowan. Sè penting kakalèrowan ka'dinto èkosot sabbhân bâkto. Insyaallah ta' kèra sampè' bânnya' èghibâ ngadhep dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Ro jhâ' sala, Ka'. Jhâ' manossa nèka amolè ghi' dhâlem tabu' saos, ca'èpon ulama ampon adhâ'âr dârâ. Manossa ka'dinto èghâbây jhughân dâri bhârâng soccè, tapè bâdâ bhârâng najjhis sè maso'. Mangkana manossa nèka sala kabbhi, adâ' sè ta' sala. Mangkana sè palèng penting manossa nèka bânnè mas'ala sala ta' sala, jhâ' ampo ajhellingan salana orèng. Paham? Ca'èpon orèng Prancak tadâ' tengnga sè ta' akeddhâ', tengnga nèka akeddhâ' kabbhi, Ka'. Sè palèng penting bânnè masalah akeddhâ' ta' akeddhâ'âng. Jhâ' ampon èghuwân tengngana orèng, tengngana dhibi' torè raghâ. Iyâ, kana' leddhuk iyâ, ta' andi' adâ' iyâ. Mangkana ca'èpon Imam Ghazali, orèng neng-enneng ka'dinto sè palèng saè, kodhu andi' pangangghebbhân orèng laèn ka'dinto lebbi bhâjrâ, lebbi bhâghus dâri abâ'. Kodhu sè ka'dinto. Atemmo bân orèng towa, ca'èpon Imam Ghazali, kèr-pèkkèr bhâghusân orèng towa rèya bân abâ' sè ngodâ. Mè' bisa, Cong, jhâ' ghâlluwân rèya sè abhâjâng. Engko' sè abhâjâng ghi' ollè 3 taon, jhâ' engko' omor 18 taon. Arè bâlâmbâ' sè abhâjâng, jhâ' la omor 70. Dhâddhi na'-kana' kènè' ngatela' sè towa bhâghusân rèng towa. Sè towa ngatela' sè ngodâ, kodhu aromasa bhâghusân sè ngodâ ètèmbhâng sè towa. Kèr-pèkkèr kadâ'. Bhâghusân na'-kana' iyâ bân apa? Sapa amonyè kocèng kennèng èdâ' è bunna? Bhâghusân dâ' remma, Pa'? Iyâ, Jo. Na'-kana' jhâ' bâri' sè dhusa, jhâ'. Mon engko' pora Allah. Engko' jhâ' taon 60 la nyèndhemmè rèng mandi. Empo nyèndhemmè rèng mandi, kèya? Jhâ' sa'-kassa' todus, yâ, jhâ' sa'-kassa'. Rèng towa nemmo sè ngodâ, bhâghusân sè ngodâ tèmbhâng abâ' sè towa. Mè' bisa, sè ngodâ dhusana anyar, engko' sè dhusa bâlâmbâ', sanèka. Tageppok bân kèyaè. Kèr-pèkkèr bhâghusân kèyaè rèya bân abâ' sè rèng tanè. Mè' bisa, Ka'. Mon kèyaè rè abhâjâng bâdâ sarat rukunna ghenna' jhâ' rèng tokang. Mon abâ' sè tanè rèya, kèng la aconglet-aconglet noro' bunte'. Paraddhu apa enjâ' ta' tao. Sanèka, Ka'. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi ngatela' kèyaè nèka kodhu aromasa bhâghusân kèyaè. Sè kèyaè ngatela' orèng tanè. Ya Allah, kèr-pèkkèr bhâghusân rèng tanè tèmbhâng abâ' sè kèyaè. Mè' saka'dinto kèyaè. Èngghi, Ka', rèng tanè nèka makè alako dhusa ta' ètolès bi' malaèkat. Jhâ' ta' tao jhâ' dhusa. Bâ' kan èngghi, mon ta' tao kan ta' ètolès, ta' èngghi? Mon ta' tao ta' ètolès, nyamana bâreng ta' tao. Èngghi napa èngghi? Mon ta' tao, mon ta' o-matao laèn. Yâ, mangkèn bânnè ta' tao, kèng ta' o-matao. La peddhâng tabunan rebbhâna èberri' patakotan, ma' lè ta' èarè' rebbhâna. Èpaghemmet. Bâdâ tatangghâna lèbât èpaènga', "Jhâ' arè', Ka', bâdâ patakotanna jâ, Ka'. Mon bâdâ patakotanna jâ ta' ollè arè', mon èarè' hokomma haram." Nyambit, "Sè haram ta' bânnè kakan engko', lè' sè ngèkakan sapè rèya, ko'." Mè' pènter èkadhibi', iyâ, jhâ' rèngan sapè adâ' sè maso' naraka. Engkapan lempo èjhuwâl dhâgghina. Bâdâ sè cung-pènteran polè, sabellunna èarè' patakotanna èyallè ghâllu. Yâ adâ' patakotanna. Lha, nèka nyamana ta' o-matao. Pon. Sampè' ngatèla' orèng kafir, ca'èpon Imam Ghazali, ta' ollè ngoca' calaka' orèng kafir. Arapa? Karna innamal a'mal bil khawatim. Manossa nèka èdhântè' ketika matè, salamet ta' salamet. Kecuali orèng-orèng kafir sè lakar ènyata'aghi calaka' è dhâlem Al-Qur'an, kadhi Fir'aun, kadhi Abu Lahab, nèka ollè ghulâ bân sampèyan ngoca' calaka'. Kèng mon rèng kafir mangkèn sè ghi' odi' ta' ollè èkoca'aghi calaka'. Apa-napa? Ta' èpangghi ghulâ bân sampèyan sè Islam matè Islam apa ghun cekka', bân ta' èpangghi sè kafir ka'dinto matè tako' iman bi' Allah èpasangè asyahadat, matè dhâlem kabâdâ'ân husnul khotimah. Padâ ta' èpangghi, sè jelas, torè. Aghâma ka'dinto sekkennèn kalabân cara ajâgâ bhâjâng. Manabi bhâjâng ampon èlaksana'aghi, manabi bhâjâng ampon èjâgâ, berarti kaulâ bân ajunan ka'dinto ampon tandhâ bhâkal dhâddhi orèng salamet dhâri dhunnya kantos akhèrat. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Sè partama, bhâjâng ka'dinto pang-pang aghâma. Sè nomer duwâ', bhâjâng ka'dinto parkara sè adhâddhiyâghi kaulâ bân sampèyan odi' samporna è dhunnya. Sè nomer tello', bhâjâng ka'dinto pangaporana dhusa. Sè parempa', bhâjâng ka'dinto bhâkal adhâddhiyâghi kaulâ bân sampèyan salamet dhâri naraka. Bhâjâng ka'dinto bhâkal adhâddhiyâghi kaulâ bân panjhennengngan maso' dâ' ka sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Karna Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Wa idza shaluhat, shaluha sa'iru amali kulli." Bhâjâng mon la bhâghus, insyaallah sadhâjâ noro' bhâghus. Samoghâ kaulâ bân ajunan sè hadir bisa adhâddhiyâghi ajâgâ ibâdâ bhâjâng kalabân èjâgâ sagu-ongghuna. Sehingga acara malem mangkèn ka'dinto bâdâ buwâna, bâdâ faidana. Amin, Allahumma. Acara mangkèn ka'dinto sukses, ta' èokor dhâri bânnya'na orèng sè dâteng. Acara mangkèn ka'dinto sukses, ta' èokor dhâri ojhân ta' ojhân. Acara malem mangkèn nèka sukses, ta' èokor dhâri sè apidato dâteng, tapè èokor dhâri hasèl samarèna acara. Pasèra samarèna acara? Ngastètè ajâgâ bhâjâng kalabân ongghu-ongghu, sè ri'-bâri'eng bhâjâng kasèyangan, mangkèn pas ngadâ'ân, sè ri'-bâri'eng abhâjâng asar nabrak ka maghrib, mangkèn èpateppa' ka bâktona. Sè rè'-bâri'eng abhâjâng kadhibi' kalabân acara mangkèn aberjemaah kalabân binèna. Sè rè'-bâri'eng aberjemaah kalabân binè, mangkèn bisa berjemaah jâ-ngajâ dâ' ka masjid. Sè rè'-bâri'eng aberjemaah ka masjid kalabân acara malem mangkèn istiqomah, ta' bu-ambu èterrossaghi, ojhân è jâ-kajâ, sengka pagghun mangkat. Manabi bisa saka'dinto berarti acara malem mangkèn ka'dinto sukses, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, saka'dinto kèran sè bisa èpadâpa', tako' capo' ghâgghâr ojhânna, Ka'. Samoghâ'â sè èpadâpa' sanaos sakonè', sanaos sakejjhâ', bisa adhâddhi parkara sè bisa èghi'-ghighi' bi' kaulâ ajunan, bân dhâddhi èlmo sè bisa èamallaghi, terutama dâ' ka sè madâpa' dân kaulâ dhibi'. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', kabhendherran asli fadl dâri Allah. Manabi bâdâ sala dâri sè èsampayaghi, asli ombâr dâri kaènthèngan bân kabudhuwân bhâdhân kaulâ dhibi'. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ngèrèng tutup kalabân du'a. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa, nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, wa afiyatan fil jasad, wa ziyadatan fil ilmi, wa barakatan fir rizqi, wa taubatan qablal maut, wa maghfiratan ba'dal maut, wa rahmatan 'indal maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakratil maut, wan najata minan nar, wal 'afwa 'indal hisab. Rabbi ikhtimna bi husnil khatimah, wa la takhtimna bi su'il khatimah, waj'al akhira kalamina 'inda mautina min qauli la ilaha illallah. Allahumma ij'alna wa jami'al hadirina min ahlit tuqa wal 'ifaf wal ghina wal maut 'ala dinil islami wal iman wa ahlil ilmi wal khair, wa la taj'alna wa iyyahum min ahlis syarri wa ahlid dhair, innaka 'ala kulli syai'in qadir. Wa sallallahu 'ala sayyidina wa maulana Muhammad, ya Allah. Allahumma rabbi ij'alna muqimas shalah, ya Allah. Rabbi ij'alna muqimas shalah. Rabbi ij'alna muqimas shalah, ya Allah. Waj'alna min ahlis salamah fid dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu rabbuna Ahmadal sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi. Al-Fatihah. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.